Kevad on ka grillimise aeg, aga enne kui panete liha grillile, kuidas valmistada grilli hooajaks õigest ette, oleme tulnud Welt eksperti, et küsida Karoli käest väärt nõu. Nüüd oleneb väga palju sellest, et kas siis sügisel, kui grill ära pandi, tehti ka mingisugused ennetavad puhastavad protseduurid grillidele juba ära või siis on tarvis neid teha just praegu kevadel. Ma kujutan ette, et nii kui ma grillimise lõpetasin, selle sama rasva asjaga panin kaane kinni ja lükkasin panipaika. Nii, et see on võrdlemisi väga halb variant. Et nii ei tohiks. Nii tegelikult mina kindlasti ei soovitaks, sest et kevadel grilli sealt katte alt või panipaigast välja võttes suure tõenäosusega on läinud ka seest hallitama. Õnneks vähemalt keraamiliste grillide puhul on see, et kui ikkagi ta süüdata, läbi lasta põleda, siis tegelikult see hallitus väga lihtsasti sealt ja tuleb ära, et ei ole vaja karta, et nüüd on grill täielikult rikutud. Küll aga annab seda vältida sellega, et grill oleks juba eelnevalt siis ära puhastatud. Aga mida võiks veel teha, enne kui nüüd grillihooaeg päris pihta hakkab? Üldiselt, kui nüüd on siis selline natukene mustemas seisus grill, siis võib-olla kõigepealt alustaks sellest, et teeks selle välispinna puhtaks. Selle jaoks on eraldi olemas täiesti selline hoolduskomplekt. Siin on siis sees olemas selline puhastamis šampoon või vahamoodi asi, millega on siis võimalik veega ja sellise tugevama švammiga, mis siin kaasas on, kenasti see pealispind puhtaks saada kõigest sodist, mis seal ladestunud on. Ja siis hiljem on siin veel kaasas selline poleerlapp ja pasta, millega siis keraamiline grill, olenemata kas ta on siis läiki või mattpinnaga, on siis võimalik ilusti sisse määrida, et ta jääb selliseks ilusaks, viisakaks, vahet ei ole, kas ta siis peab läikima või mitte, et ta lihtsalt hoiab sellise puhta ja ilusa ilme talle jällegi. Aga seespoolt? Seespoolt siis peaks arvestama sellega, et kui kasutatakse näiteks malmreste, malmplaate, siis need tahavad kindlasti ju alati õli või siis õliga määrimist vähemalt, sest et see malm kipub rooste minema, just et suurte temperatuuride juures. Et teada on ju see, et ega malmist plaate või reste üleüldiselt väga palju pesta otseselt ei soovitatagi, et kui siis nad põletatakse läbi, tõmmatakse jälle selline rasvakiht või õlikiht peale ja siis ta võiks jälle uuesti kesta ja traatharjaga siis neid puhastatakse. Ja selle jaoks on näiteks olemas selline sprei. Tegelikkuses on see siis täitsa tavaline nagu toiduõli, lihtsalt on sprei või aerosol purgis, et sul on mugavam seda lihtsalt hajutada siia resti peale, mitte sa ei pea pintsliga elada teda laiali ajama. Ja seda võiks siis kasutada julgelt iga kord ikkagi grilli hooldades, et teda ei pea tegema ühe korra aastas, vaid tegelikult seda on vaja teha oluliselt tihedamini, et need restid ilusad püsiksid ja ikkagi ka nakkevabad, et keegi ju ei taha, et siia liha või mida iganes tehakse, siis parasjagu sinna külge jääks. Me oleme praegu rääkinud siin selle musta bastardi grilli juures, aga tegelikult on ju teie juures valikus mustad, punased, suured, väikesed, et kellel ikka veel keraamilist grilli ei ole, siis miks ta peaks selle keraamilise poole vaatama? Keraamilisel on ju väga lihtsalt öeldes piiramatult võimalusi, et sisuliselt on sulle kõikide teiste grilli variantide eest. Sa saad siin suitsutada, küpsetada, teha pitsat, mida iganes, et wokpannid ja kõik asjad on võimalik siia integreerida ja üleüldiselt tal on lihtsalt väga head omadused säilitamaks temperatuuri, et sa saad teda kasutada suitsuahjuna sisuliselt, kas või 18 tundi hoida ühe söe täitmisega siin temperatuuri, et teha barbecue-lihasid ja neid omadusi tegelikult ühelgi teisel söegrillil ju ei ole, et nii kaua temperatuuri säilitab. See on nagu põhiline asi nende juures. Aga visuaalne pool, must ja punane, mis neil erinevust on? Tihtipeale ma isegi klientidele ütlen ka seda, et premiumite puhul ei tasu nagu karta, et kas üks või teine, et ka Mado Joe või Bastard, et tegelikult nad on mõlemad väga-väga head, on eluaegse garantiiga keraamika neil mõlemal ja tegelikult võibki värvi järgi valida, mis sulle endale aeda või terrassile paremini sobib, et kummalgi millestki puudu või üle ei jää lõpuks. Aga nüüd ja grilli kõrval tahad ka väikest välikööki, siis on ka selline asi nüüd Welt eksperdist täiesti saadavalt. Jaa, tegelikult on selline lisalaud või kas ta just päris väliköök on, aga jah, abilaud sulle suhteliselt selles mõttes hea, et kuna tal on palju funktsioone, erinevad panipaigad, kuhu saab siia küll jääd, igasuguseid
mis tahes juurvilju asju nii-öelda valmis panna, kui sa oled siin nii-öelda midagi siis parasjagu küpsetamas. Tal on erinevad sektsioonid on eemaldatavad hästi mugavalt. Seadkem siis kõik oma grillid valmis ja kõik vajalikku selleks leiab Tallinnas Velt Experdist, Pärnu maantee 139E/11 või siis grillikeskustest Tallinnas Laki 16 või Tartus Turu 47-2.